Notoryoso drug pusher arestado na un drug buy-bust operation na un motel. Mas ng mga detalles na report ni partner Joseph Sosobrado. Konosido mailap aligaw drug pusher arrestado ya. Manada mga police station operatiba El Kenta si Apas con el notorioso drug pusher desde Barangay Mariki. Pero tapoy dalang este escapa. Este arrestado sospechaw amo el aligaw distributor del droga prohibido na Barangay Riondo, Barangay Santa Barbara, Barangay Mariki, Barangay Santa Catalina, Barangay Talon-Talon y Barangay Arena Blanco. Base na record de Police Station 11, por cuantos veces ya sila con esta iya conduce operación pero ta puede este escapa después gole con el bago operativa que entenderesa onde él está semejante también con el otro bago police station ta puede también este escapa por medio de saltana agua. El jefe de Police Station 11, Major Chester Natividad, ya habla na news team sa pakilaya sila con este sospechaw ya puede convince para puede vender droga prohibido kanila. Yan visto el modus operandi del sospechaw adentro na un motel na putik Tumaga Road, alive ele con droga prohibido. Razón para el mga pulis, kenya pretende for sure buyer, anda na un motel na mencionado lugar. Amo gani kel dato ng operatiba no ya chine kami transaction kay akigane na este lugar. Siyempre daton confidential agent junto con el daton operatiba aki ang pwesto para sa transaction. I amo gani kan successful el operation kay ya pwede kita sa ka grande cantidad de shabu i estimated value deste nasa 1.8 million. Con el arrestado sospechoso ya conoce como si Almutla Maharan, na lista del Baga Police Station como high value target drug individuals. Lo mismo na PDEA marcado también este como what's listed na dila database. According na diamond monitoring, amote el notorious drug personalities ketan operate alina area del Mariki, Kasanyangan and other parts del alina area del Mampang, del Arena Blanco, amos del personality ketan operate alina. El mag-investigador de Police Station 11 ay continua sila dila investigasyon kontra con el sospechoso para saber si onde ta sale su droga prohibido kita distribuir na diferentes barangay aquí na syudad. As of now, anay pa ni mga impormasyon ko sa tadali kanaton regarding del mga on this day, mga tasali, el mga illegal drugs kay Talibaele, bata mo el subject del diaton mga investigation kay Asi Cunele para at least pwede kita sabi on the drug route deste persona i on the tasali el drugs, no? El shabu. Si Major Chester Natividad ya habla si cuánto el valor del 5 paquete del droga prohibido que ya puede confesar con el aligao notorioso drug pusher con quien sila ya puede arrestar. Based na Dangerous Drug Board diaton, tan consider kita con este high value individual, considering na volume kaya pwede kita sa kakunele, kanina estimaw na 250 grams more or less. Positibo también ya puede man recover el operativa na posisyon con el sospechoso el sen ya usa como mark money durante el drug buy bust operation na on motel na barangay de Putik. Mientras tanto, arrestado también el 24 años tata desde Baliwasan Grande. Ya arresta el operativa de Police Station 11. Este después ya puede con el confescar na de suyo position el 21 sachet del Aligaw Shabu durante el search warrant operation del Police Station 11 na casa mismo del sospechoso. Con el sospechoso ya conoce como si Ben Saidul Muksan, 25 años de edad, residente de Masambo Drive, Baliwasan Grande, marcado como high valued individual drug personalities. Valor de 300,000 de pesos. El 21 sachet ya puede confescar na de suyo position el mga pulis. Joseph Sosobrado, I-105.9, Imidjamo Solid.